Enggak mulutnya. Dia mah serem mainannya batuk-batuk. Kalau ketika mau belok kanan. Mesti dilaporin ke BMKG nih. Kenapa? Mulutnya erupsi mulu. Ah. mulai batuk ah. Lebih dekat nyokap. Oh, iya. Terus? Temen paling main handphone ya. Oke, terus? Temen main handphone. Ya udah. Kalau cocok apa nggak cocok? Ini apa? Iya.